Meutamah lom kumeukawen, ya Allah, desya ngon lakoe. Hana pre-pre kubeuteunak lakoe. Nan teupeue lé beuteunak? Teumeunak. Maka peue takheun beuteunak? Karena ka le. Lagée ureuëng peulara manok, meunyoe saboh geukheun memelihara ayam, meunyoe ka le geukheun beuteunak ayam. Meusi lakoe sigoe tateunak, nyak lét ma neujak lé. Nyan teunak geuh, nyoe hana pre-pre tiep uroe. Beuteunak lakoe bangai, tinggi-inggi, idiot. Keu lakoe, mé lakoe pih seungab, dak meudeh keu geusoe tiga. Ka kateupeue kée bangai, keupeue katem brat kah bangai. Maka watée tameungadu meunan bak Allah, siap tameungadu, "Ya Allah, lôn ureuëng nyang meulabô ngon desya, ya Allah, bram rôh ie mata." Nyoe ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Watée geutampong lé malaikat, singoh watée tamong nuraka, geucok ie mata nyoe, brum, geupeureuek ateueh ureuëng nyan, keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Nyan kheueh ie mata nyan ék peuleueng apui nura, ie mata umat Muhammad nyang teuingat keu desya. Tapi na ureuëng pirak timu lagée nyan. Pat takeuwöb. Itanyoe na cit nyang geuklik sampoe geucik-geucik payah jak u rumoh geuh. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya geuklik geuden-den. Lakoe paléh. Lakoe paléh taloe takue kée geupeubloe inong laén geuba. Gara-gara lakoe meukawen laén. Keupeue imum tanyoe, i rumoh tanyoe na imum, nyoe hana makmum. Maka Allah nyang lagée nyan. Meusti lagée contoh meunoe, tacok sidroe ureuëng di Pirak Timu tapeugah geukheun lé Pak Camat, "Droeneuh mulai uroe nyoe lôn lantik jeuet keu geuchik." Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Ka, alhamdulillah Pak Camat, lôn ka neulantik jeuet keu geuchik." Tapi gampông teuh. Geuseuôt lé Pak Camat lam uteuen rimba jih nyan dua ni. Droeneuh geuchik nyan. Mansoe masyarakat bui. Meunyoe masyarakat bui keupeue geuchik lé? Hana payah hari, ya meunan. Jadi tanyoe meunoe beuka siap lé. Artinya meunoe, meunyoe tanyoe peureulée beujeuet keu beuna imum di rumoh tanyoe, beuna ureuëng malém, tanyoe beu-ék peutimang ureuëng malém. Kan mudah lah peutimang ureuëng malém nyan. Ya, maka tanyoe beusiap. Ka, sini contoh. Contoh, mendambakan suami yang saleh. Meunoe cerita jih. Neueu na ureuëng kan, na rumoh lagée rumoh bantuan, ka hana rayeuk that. Neueu teulanang peugah keu cerita lahé Nabi nyoe. Na rumoh lagée rumoh bantuan, rumoh BO lungku. Hana, tapi rumoh ubeuet, maka Nabi tanyoe BO rumoh. Tapi teubiet su lam babah Nabi, baiti jannati. Baiti jannati. Artinya, rumahku sorgaku. Rumoh Nabi teungku sapeue tana, hana TV, hana AC dalam. Tapi teubiet su Nabi, rumoh geuh lagée lam syeuruga. Nikmat. Tanyoe rumoh uroe nyoe ubé raya, tapi han tajeuet kheun baiti jannati, payah takheun baiti nari, rumahku neurakaku. Taduek lam rumoh lagée lam nuraka, ila quwwata la ilaha illallah, siuroe lhée goe, geuteunak tanyoe siuroe lhée goe. Itanyoe keunong teunak bak lakoe ka rutin, ka lagée ureuëng jeuet ubat batuk siuroe lhée goe. Maka peue pané syeuruga, rumoh ubé raya, AC na dalam, tapi seu-uem mupake hana pre-pre pakan, lakoe hana iéleumé. Ci meunyoe lakoe hana iéleumé, tanyoe na iéleumé cukup bahagia. Na rumoh meunoe. Watée mugrib ya adzan masjid. Hayya 'alas shalah. Lakoe tanyoe ka siap, ku siap, lakoe ka siap. Hana geujak u meuseujid, kadang jiôh, kadang hék geuh, hana geujak meuseujid, tapi di rumoh ka siap. Ka lheueh keunong ija krong, bajée tulok beulanga, ija krong tulok kaneut. Hana ridak cok andok siôn nyang gleh geulhah bak bahu. Ha, keunong tupi, dak tupi ka tuha bacut ka muboh, ka muboh tutui ka kuneng. Di peurumoh siap. Geukheun lé lakoe bak peurumoh, "Gata na taseumayang?" "Lôn seumayang." "Ho teuh?" "Nyang pat ku bék lé neupreh deungon kutui seumayang." Masya Allah, lakoe ka siap. Padahai rumoh hana rayeuk, teungku, kama 2 meter siteungoh kali 3 meter, lheueh tapeuduek teumpat éh, hanjeuet tabuka pintoe. Payah teubiet rot jeundela. Ruangan tamu, teungku, BO ruangan tamu. Igob ibloe ambal, tanyoe hana payah ambal, teungku, plastik itam tabloe 6 meter, jeuet peugah WC lom leubeh. Nyan dub rumoh, ukok seumpét rumoh, tapi bahagia. Watée keuneuk seumayang na lam ruangan tamu, pinah keu kurusi bacut, pinah keu kulkas, lalu kiak kulkas. Tadong teuk siap, lakoe dong dikeue, peurumoh dong di sampéng. Aneuk miet teungku, sikhan céprolet. Ih, biasa meunan geupeugah lé Allah, tanyoe gasien aneuk miet kok ramé, nyang kaya-kaya nungku aneuk hana ramé, hana patéh. Ci neupareksa ureuëng kaya-kaya, aneuk miet dua boh rumoh, saboh. Nyan jan dua boh, saboh paih, saboh idiot. Ulée mak piap-piap na. Ijih ureuëng kaya-kaya hana le aneuk. Ayu Ting Ting saboh aneuk. Raffi Ahmad kok kaya, jih kaya, peurumoh kaya, aneuk miet saboh. Mita péng uroe malam, aneuk miet saboh. Itanyoe saboh Chevrolet teungeut uroe malam. Seuntai keudroe teuti, aneuk miet ukurah na pak, payah, teu parabola ngku. Rumoh tanyoe teuti, aneuk miet peunoh trok u dapu aneuk miet. Teutamong pancuri deungku siap, itamong pancuri, susah pancuri. Siap geubuka pintoe, plak pandang pancuri, geukheun lé ureuëng po rumoh. Peue lam ka meujaga ka jula ya, ju keudeh geupike aneuk jih. Nyan duek ramé aneuk, aneuk geuturi lé, padum ka aneuk. Masya Allah. Ka? Ya, lakoe cit ni, meunyoe lakoe na agama. Bang geudoe lakoe aneuk miet ka peunoh likot, siap aneuk miet. Na nyang ubit idang sampéng ayah lom, ya, aneuk meunyoe ayah na seumayang. Bang geudoe lakoe, Allahu Akbar. Peurumoh sampéng, Allahu Akbar. Aneuk miet nyang ubit that, Allahu Akbar. Ya, api-api adoi. Ieu lé teuh yah. Di yah ingat ho keunoe ieu kong keudeh. Ideh bak sagoe lom, Allahu Akbar. Na nyang beu lam kawan, tupi singét iji akrong. Allahu Akbar. Meunan lé teuma, Allahu Akbar, rukuk ni, Allah, ieu teuh yah. Allah, bak tageuneuh tujoh, kai tujoh ni meunan dia, ya Allah. Dah tulak sini. Ya kan? Meunan le seumayang, masya Allah, peudeuh peurumoh watée, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu, beudôh peurumoh krueng batu lakoe. Bang. Ho neuh. Beutôi lakoe nyang pak aku. Neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat. Bang. Seulama 12 thon ka tanyoe meukeuluwarga, 12 droe ka aneuk miet. Hah? Wah, anjir, ah. Hai, apa na doa rezeki tu? Hai, na ureuëng kan nyang ka 40 thon meukawen, hana aneuk meusaboh. Na ureuëng 50 thon geumeukawen, hana aneuk meusaboh. Na nyang sampai maté geuh hana aneuk. Leumah tanyoe 12 thon, 12 droe. Rezeki ngon. Extra jos. Laén puta dan neupeugah dakwah lah daya ayo. Neupeugah masalah kitab, takot meuramah teuh awak nyoe ka jui-jui. Ka keuh meunan-meunan ju dakwah bukan lé. Ka neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat. Seulama 12 thon atau 20 thon ka neumeukawen lapan ka awaknyan. Bang, nyoe pat. Le that keukurangan lôn, Bang. Ka kuteupeue droeneuh hanjeuet neupajoh maméh, sabe kupeugah maméh. Nak peugah meulinggai neuh. Oh, ujong kan? Geugusuk lé lakoe bak ulée, meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syuru. Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah. Bila maté sidroe ureuëng inong meureumpok ridha lakoe ureuëng inong nyan asoe syuru. Ibeudôh aneuk bayeue, ayah mak ka geuteugom batot ayah, ibeudôh aneuk miet brum iteugom teuôt ya. Aneuk miet lapan teungku. Lapan awaknyan ulée saboh-saboh sapo, mandum iteugom jeuet keu sikureueng ulée. Maksud jih ulée yah saboh. Bék tinggai ulée. Ayah, neupeumeu'ah dosa kamoe, ayah. Gét aneuk meutuwah, aneuk, doa bak lôn gata beusaleh, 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 aneuk beujeuet keu geulantoe Walid, beujeuet keu geulantoe Abi, beujeuet keu geulantoe Abu. Masya Allah. Ya, itu keluarga yang bahagia. Nyang keu meunyoe droe teuh ilée, nyang penting tanyoe beuna lagée nyan. Ya, beuna. Payah nunggu, payah mi, payah that-that. Ya, maka aneuk-aneuk tanyoe uroe nyoe kan le nyang ka karam iman, le nyang ka karam. Lagée abah buet cerita bunoe. Teungoh mugreb mantong bak lapangan bola. Padahai dayah na lam gampông. Ya, bukai lé. Meunyoe meunan nyoe penting pendidikan agama. Hadirin yang berbahagia, ta kembali ke cerita Maulud Nabi. Jadi malam nyoe, maka aneuk-aneuk tanyoe nyang na bak dayah nyoe, nyan peugötlah dakwah dalam rangka taperingati Maulid Nabi. Ha, jadi malam nyoe kon lé menyambut geutanyoe, tapi taperingati Maulid Nabi. Pakon taperingati Maulid Nabi nyoe? Nyoe tanda seunang até geutanyoe keupada Nabi geutanyoe. Neupeugah lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, na lah lôn beuseurta ureuëng nyan dalam syuruga. Cinta keu Nabi. Jadi bukti cinta geutanyoe keupada Nabi. Maka ci neukalon keulebihan nyoe cinta keupada Nabi. Di dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na geuceurita di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Nyan keulebihan cinta keupada Nabi. Makanya mudah-mudahan geutanyoe beurôh lam ceurita nyan. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid na sidroe aneuëk miet muda jameun. Aneuëk miet muda nyan teungku gasien, gasien that-that jih. Tapi di aneuëk miet muda nyoe teungku kareuna cinta jih keu Nabi, asai itamong buleuen Maulud, meunan itamong buleuen Maulud, mulailah ipeugleh droe. Ipeugleh droe meunyoe basa tanyoe ôk ka panyang, ikoh ôk, meunyoe ukée kuto, ipeugleh ukée, teungku jiuet droe, jiboh minyeuk wangi, nyan bajée gleh sabe-sabe. Alheuh nyan seunang that-that jih keu Maulud teungku. Seunang that-that. Meunyoe basa tanyoe nyoe na keulebihan hareuta, meukhauri, meusti teukeudi han ék ikhauri lagée tanyoe khauri, paleng kureueng ipakat ngon, meunyoe basa tanyoe, pakat ngon jak bak keudée bi ié. Tapi iniet lam até peurayeuk Maulud na nyan ban cinta keu Nabi. Jadi meuthon-thon lagée nyan sabe aneuëk muda nyan. Seunang that até jih até buleuen Maulud. Ipeugleh-peugleh droe. Bak saboh watée meumeuninggai that aneuëk muda nyan. Watée aneuëk muda nyan meuninggai, plak meuninggai, meusidroe tan soe jak teungku. Di ureuëng gampông pih alah geuanggab, aneuëk miet muda gasien, aneuëk muda hana roh saho, meunyoe basa tanyoe kon ureuëng na péng, meunyoe basa tanyoe meuhonda, talawét nyoe bék moto. Hana soe jak, manyét ka titiek inan. Ka titiek manyét ka sikhan uroe. Rupanya watée ka titiek manyét nyan teungku, meugeudeungoe teuk lé ureuëng gampông, meunoe teungku deuh su di langét. Deuh su di langét meunoe su. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu aziz indi. Nyang meunan su di langét. Ya ahlul Basarah, wahai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, beudôh jak mandum gata, hadir olehmu, wasyhadu, yak kalon, yak saksikan olehmu, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah. Fa innahu aziz indi, dia sangat mulia di sisiku. Nyang meunan su di langét. Di langét su. Ubena ureuëng ahli nanggroe Basarah watée nyan di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, geuteubiet u luwa bak jalan geudong meugeujingeuk u langét. Mandum kalon u langét, peue kalon teuma hana su sapeue, hana deuh ureuëng su sagai. Meuyo geuteuk. Ubena ureuëng mandum yo pakon su i langét. Nyang keujeuet nyoe asai su i langét yo teuh, adak hana deuh yo teuh. Hana padé. Neu-eu su geulanteue, na tom deuh geulanteue? Hana. Pum geulanteue. La ilaha illallah. Ya ureuëng. Teubak su i watée nyoe, nyoe su i miyueb na yo teuh. Meusti teungoh neuduek nyan na ureuëng toh geunteut, pruk, toh geunteut. Na tom, la ilaha illallah. Kai toh geunteut, nah. Hana. Meunyoe toh geunteut, pruk, sikat. Lét ma ku. Toh geunteut lam kawan ramé. Nah. Meunyoe geunteut tajeuet teunak, geulanteue tajeuet teunak. Pakon ureuëng han geujeuet teunak geulanteue pakon? Ya geuitak. Na ureuëng keujadian itak lé geulanteue, teuma pakon geujeuet teunak geunteut? Galom na keujadian ureuëng itak lé geunteut. Meuseusanggera na ureuëng itak lé geunteut, han tajeuet teunak lé geunteut. Pruk geunteut, la ilaha illallah, la ilaha. Pakon han ka teunak, han tajeuet baroesa sijih itak geunteut tu. Ka? Rupanya ubena ureuëng geuteubiet geudong bak jalan geukalon u langét. Meuyo geuteuk, watée yo geubeudôh geujak cok cit aneuëk muda bunoe, aneuëk muda nyang ka meuninggai bunoe. Geucok aneuëk muda nyan geuseumanoe, geupeugaphan, geuseumayang, geutanom. Lheueh geuseumiyueb mandum, eunteuk malam. Rupanya teungku, ubena ureuëng nanggroe Basarah geumeulumpoe. Saban lumpoe mandum ban saboh gampông saban lumpoe. Aneh lumpoe nyan, roh lumpoe masal meunyoe basa nyoe. Saban lumpoe, sangkira na ureuëng bloe buntut. Oh, ma mandum keunong. Puta geulumpoe, geukalon lam lumpoe aneuk muda nyan na lam saboh istana nyang cukup lagak, cukup tari istana, bajée cukup tari, bée cukup wangi, makanan cukup mangat-mangat, aneuk muda nyan teuseunyum teukhém-khém. Ubena ureuëng lam lumpoe geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Hai aneuk muda, bima nalta, ngon peue ka rumpok nyoe hadhil fadilah, keuleubehan nyoe? Peue jeuet kah inoe teumpat lagak that, bajée keu lagak, bée keu cukup mangat, makanan mangat-mangat that? Peue ta lé keuleubehan kah? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali. Bita'zimin maulidin Nabi," ijaweueb, "Bita'zimin maulidin Nabi." Deungon lôn peurayeuk maulud Nabi. Geutanyong lé ureuëng, "Kaifa ta'zim?" Kiban cara ka peurayeuk? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali," ijaweueb. Jadi, bitajammali bahasa kitab dengan mempercantik diri, bersolek bahasa geutanyoe. Kiban cara? Teutamong buleuen Maulud, kusok bajée lagak. Sok bajée lagak, kuboh-boh minyeuk wangi. Nyang keu nyan tugaih, tena leubeh harta, kumeuseudeukah, kuniet keu Maulud. Maka karena lôn cinta, ilat jih cinta kepada Nabi. Maka neukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, na lah lôn dalam nyan kala. Maka geuteupeue lah lé ureuëng nanggroe Basarah, ternyata ngon sok bajée barô, bak galak cinta keu Nabi nyan, geupeusapat ngon Nabi dalam ya, nyoe keuh hikmah geutanyoe di Aceh, asai Maulud neukalon. Sampai bak gampông geutanyoe padum goe ka Maulud. Ci neubayang bak gampông nyoe di Pirak Timu padum goe ka Maulud, di masjid Maulud, di dayah peugét Maulud, sampai meuulang-ulang, ya kan? Meunyoe dua boh saboh dayah ka keusigoe Maulud. Kadang na dayah meulhée boh lam gampông nyoe, sampai lhée goe peugét Maulud demi cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Hadirin yang berbahagia, pakon tapeurayeuk Maulud Nabi nyoe? Ci neukalon keulebihan Nabi Muhammad lôn peugah abéh, abéh nyoe tawoe. Jadi keulebihan Nabi Muhammad, Nabi Muhammad nyoe kon gobnyan, kon gobnyan, kon tuboh gobnyan mantong leubeh. Trok bak nan Nabi leubeh. Nan Nabi Muhammad nyoe nyang geuboh nan Muhammad, peue makna Muhammad? Terpuji. Jadi nan Nabi nyoe leubeh. Maka nan Nabi nyoe jeuet adak jeuet tausaha geutanyoe di rumoh geutanyoe nungku beuna nan Muhammad saboh lam saboh. Meusti na aneuk miet tanyoe ka ramé-ramé boh nan Muhammad saboh lam kawan. Teukeudi neukhanduri rumoh meusti khauri, neuundang ureuëng nyang nan Muhammad saboh untuk pajoh khauri. Keupeue? Keu beureukat. Nyoe ban keulebihan nan Nabi Muhammad. Maka nan Nabi nyoe hanjeuet ejek-ejek. Aneuk miet hanjeuet kheun-kheun meunoe, kana Muhammad bheng tu, geunteut teukeujeuet kaméng. Hanjeuet kheun. Hanjeuet. Nyan nan Nabi hanjeuet ejek-ejek. Tanyoe ata ka biasa nyan. Hanjeuet lé peugah bak aneuk miet bék ejek-ejek. Ya, meunan. Sifeuet tanyoe meunan ku. Sifeuet geutanyoe ureuëng Aceh, teuta gob han taejek, teuta droe teuta ejek. Nabi teuta ejek. Meulagu mantong ureuëng Aceh, lagu droe geuejek, lagu gob han. Lagu Ayu Ting Ting, nungku ke mana, ke mana, ke mana. Bahasa Aceh, ho, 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 hantom taejek. Dudoe teubiet lagu Ayu Ting Ting, sambalado, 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 sambalado belacan. Tapi hantom keu ureuëng Aceh, belacan, belacan, belacan. Hana. Tapi meunyoe lagu Aceh, diejek. Sini apa? Lagu Aceh. Lagu jameun ku. Lagu nyang ka pernah viral jameun. Teuma jameun golom na HP, tapi sampai unhat mantong ék tadeungoe lagu nyan. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Eh, neu ya jek. Ha, neu, teuh lagu droe teuh dia jek. Putéh kuneng ék kaméng. Hantom tadeungoe ék kaméng putéh kuneng. Meujampu mirah. Eh, neu brat laju-laju. Maka hanjeuet ejek-ejek nyang nyan hom keu ka ejek, tapi bék taejek cit. Meunyoe meunan nyang leubeh parah bak taejek nan Nabi Muhammad, dosa titamong nuraka han meureumpok syafaat. Ci neu lôn peugah keulebihan nan Nabi Muhammad. Nyoe nan hana keu Nabi Muhammad nan. Nabi nyang peurtama neupeugah lé Allah pun Nabi droeneuh, na teuingat mantong? Nabi Adam. Ci neukalon lôn peugah keu ceurita Nabi Adam beuh nyang meunyangkot ngon Nabi Muhammad. Nabi Adam nungku watée lheueh neupeugét Nabi Adam, neupeugét Siti Hawa. Tinggai dalam syuruga. Lam syeuruga dua nyoe. Watée lheueh neupeugét Nabi Adam, Allah neukheun bak malaikat. Dua goe teuk ka hana lé jantong ngon goe. Jadi, sang lagée cerita bunoe ureuëng jantongan bak kecelakaan ipeuduek. Ka. Hai, itu ni peutah power. Ci neudeungoe lôn meupeugah. Watée nyan Allah Taala neupeugah bak malaikat, "Ya malaikat, fasjudu li Adama." Sujud kepada Nabi, ubena malaikat geusujud keu Nabi Adam. Illa Iblis. Nyang hana sujud Iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafirin, Iblis enggan dan takabur. Wa kana minal kafirin, maka Iblis termasuk daripada golongan makhluk yang kufur. Watée Iblis han item sujud, Allah geutanyong bak Iblis, "Iblis, pakon han ka sujud keu Nabi Adam?" Nan teupeue jaweueb lé Iblis, "Adam neupeugét bak tanoh, ya Allah, lôn neupeugét bak apui. Leubeh mulia lôn ngon Nabi Adam, keupeue kuwak sujud keu Nabi Adam?" Artinya, Iblis merasa diri lebih mulia daripada Nabi Adam. Ngon wab nyan keuh geukutok lé Allah. Nyoe keuh jeuet, nyoe keuh sifeuet nyoe, Teungku, nyang hana gadôh bak tanyoe. Tanyoe tamiliki sifeuet Iblis. Rupanya Iblis ikheun leubeh mulia lôn ngon Nabi Adam. Artinya merasa diri lebih mulia. Artinya geutanyoe udeb lam donya nyoe meunyoe merasa droe teuh leubeh mulia daripada gob laén, nyan kana sifeuet Iblis bak tanyoe. Beurangkasoe teuh. Boh kamoe teungku-teungku pih. Ya, merasa diri lebih mulia daripada orang la, maka bak tanyoe beuna sifeuet tawadhu, merasa rendah diri, han geubi leubeh merasa leubeh mulia daripada orang lain. Ka? Rupanya Allah neukheun bak Iblis, "Iblis, meunyoe meunan kah han katem sujud keu Nabi Adam, mulai saát nyoe, detik nyoe kah kukutok," kheun Allah. Geukutok lé Allah. Maka nyoe keuh nyang sabe-sabe taberlindung bak Allah, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Aku berlindung kepada Allah daripada syaitan nyang keunong kutok, nyang ka geukutok lé Allah. Watée geukutok lé Allah Taala Iblis, Teungku, diklik Iblis rab beukah langét. Raya that-that iklik-iklik. Iblis na padum-padum boh teumpat nyang iklik raya that-that. Nyang peurtama, watée geukutok lé Allah, watée geupeulahé Nabi Muhammad, teumasok watée geupeutreun surat Fatihah. Nyoe cukup raya iklik Iblis. Iblis han jideungoe Fatihah. Iblis han jideungoe Fatihah. Sebab pakon Al-Quran 30 juz mandum woe keu Fatihah. Tapi na ureuëng uroe nyoe peugah, lheueh seumayang han jeuet kheun Fatihah. Iblis cit. Hai lheueh seumayang han jeuet kheun Fatihah. Pat cit taneuk kheun Fatihah lam WC? Ka? Maka watée nyan neukheun lé Allah, "Kah kukutok," ubé raya iklik Iblis. Maka watée nyan, watée geukutok nyan, teuingat Iblis, geukutok lom lé Allah cit gara-gara Nabi Adam. Meunyoe meunan Nabi Adam nyan kiban cara beugeukutôk cit lé Allah. Nyan Iblis. Rupanya Iblis watée jih keunong kutok, beugeukutôk gob. Watée ka meuramah droe, beumeuramah gob. Nyan sifeuet Iblis. Meunyoe meunan ureuëng nyang galak beumeuramah gob, Iblis. Nan tu'oh contoh. Agen sabu-sabu awak piep ganja, nyoe droe mantong beutamong peunjara peue beutamong gob-gob? Beutamong gob, maka jih jak bagi ratai pakai gob. Beumeutamong teudrop jih kon jih mantong beumeuramah gob-gob. Iblis jih nyan. Sebab sifeuet Iblis, Teungku, Iblis nyan, meunyoe tatrok Iblis kan, nyoe bahasa geutanyoe na bahasa laén hantu, jin nyan kan, nyan saboh rombongan ni. Awaknyan udeb awaknyan geukutok oleh Allah dan Allah ka lheueh geujanji cit nuraka. Ubena hantu beulau nyan ka jiteupeue droe nuraka teumpat. Maka sampai lakée idin bak Allah, "Ya Allah, meunyoe kamoe asoe nuraka, neubi idin keu lôn ya Allah, umu kubeupanyang. Lôn bék maté-maté sampai kiamat, ya Allah, barô neupeumaté lôn. Alheuh nyan beuék kupakat ureuëng-ureuëng laén lam nuraka." Nyang keujeuet tugaih Iblih nyan lagée nyan. Droe ka nuraka, beuitamong gob lam nuraka. Meunyoe bahasa ureuëng beuet, jahé-jahé murakab. Droe jahé beujahé gob. Nyang keujeuet Iblih meunoe sifeuet Iblih. Contoh nyang mangat bék tapeugah keu Iblih, kadang payah that muphom, burung na. Na tom neudeungoe nan burung? Ibu tahu burung, Bu? Kon cicém, burông. Burông puta, kuntilanak. Ya kan? Keunan burông poncong. Ya, meusti contoh poncong dan peugah. Nyan poncong nyan udép nyan hana seunang. Pakon hana seunang? Sebab jih ka jiteupeue droe jatah nuraka. Tinggai pih bak teumpat hana gét jih. Burông nyan hantu-hantu tinggai bak teumpat jih kuto-kuto tinggai. Maka bak tanyoe kan meusti teukeudi na kaméng maté, binatang-binatang maté, bangké, nyang geubri toh ié ateueh nyan. Pakon na hantu nyan, jén-jén ipajoh nyan. Bak leubeueng han geubri toh ié. Nah, leubeh-leubeh malam-malam nyan awak nyan keunan meusapat. Siap tabeudôh, tanyoe kok galak teuma, uma na leumo maté, ateueh leumo tasuek leue brung baju. Ya kan? Awak nyan inan teungoh i khanduri ku. Ibeudôh icukéh teuga ka keumong LPG nyan peucah beudôh. Bukai lé. Ana muho ka iplueng cerita saboh. Ka keuneuk talakée meu'ah bak Walid. Bukai lé. Ata lam dayah. Nyang lôn keumeung peugah, nyan kalon awak nyan tinggai bak jrat, burông kon bak jrat tinggai. Kah na teumpat hana gét, nyan ku sibak meunyoe basa tanyoe bak bangké dum tinggai kan. Walaupun manusia ka hana kira bangké kan, meusti tapeugah kan. Tapi kon bangké manusia nan bèe hana mangat, inan tinggai. Ci neueu burông nyoe Teungku, nyoe akai burông nyoe. Ci neueu na akai nyan bak tanyoe peue hana. Burông nyoe jih hana seunang, Teungku, maka ijak meutai igrôp-grôp, ka igrôp-grôp ijak burông. Igrôp-grôp hana seunang jih, jih karena balot mah. Grôp-grôp, grôp-grôp. Watée ijak bak rumoh tanyoe puta tugaih jih, itok-tok pintoe. Hana ikheun assalamualaikum jih, pane assalamualaikum. Maka ijak tok-tok sagai. Beudôh tanyoe ureuëng po rumoh buka pintoe. Jingeuk u luwa. Hana ureuëng. Soe lé? Soe? Beudôh cok tôp pintoe. Lheueh tôp pintoe tamong, siat tok-tok lom. Buka lé lom. Soe lé? Mek Mayang hai. Soe nyoe? Ha, dah. Han ka tamong nyoe. Ngunci pintoe lom. Ijak lom, lom, lom. Gata buka sigoe di ureuëng, tabuka malam. Idong ju bak babah pintoe. Ha! Watée lheueh bri dah. Ha! Tiga kan? Nyan itanyoe kiban lam rumoh. Oh, itanyoe kon ka taklik. Ha, watée ka taklik itanyoe, burông peue nyoe iklik? Ikhém. Nyoe cukôp seunang até burông. Pakon ka taklik tanyoe. Rupanya burông teuh taklik tanyoe ikhém jih. Nyang keujeuet na akai nyan bak tanyoe. Teuh ka susah gob teukhém tanyoe burông jih. Gob bloe moto tanyoe hana seunang. Deh, kita macam dak deh. Peupéng paih that ya. Ka tapeugah gob péng paih that. Ci neubayang, i gob meunyoe hana paih péng, ibi moto. Ka cukôp bangai ureuëng peugah. Peupéng paih that ya. Entah na keutot paih ku ba péng, maham pane ibi. Ah. Meunan geujak meurunoe moto bak gata, blum lalu. Nyang geugusuk dada cak li. Burông kan. Ha, ni. Ya keujeuet le sifeuet hantu na bak tanyoe. Teuma hana sadar geutanyoe. Ha, ka, meunyoe meunan burông nyan hantu iblih nyan geukutok lé Allah. Watée geukutok tingan, geukutok lôn cit gara-gara Nabi Adam. Nyoe Nabi Adam nyoe beumeuramah kiban cara. Maka yak luem tu, iluem pota na nyang jeuet keu salah Nabi Adam. Rupanya Allah neupeugah bak Nabi Adam, "Adam, pajoh ju makanan nyang na lam syeuruga mandum ju peue nyang hawa. Tapi ingat, nyoe bak kayée nyoe sibak, nyoe boh kayée nyoe bék pajoh." Hana geupeugah nan peue boh lé Allah Taala. "Nyoe boh kayée nyoe bék pajoh gét, ya Allah." Teuingat Iblih, "Nya, nyoe han geubi pajoh, nyoe hinoe beumeuramah Nabi Adam." Nah, ibeudôh Iblih ijak aju jak peugah bak Nabi Adam, "Adam, beukapajoh nyan, beukapatéh lôn, beukapajoh. Meunyoe kapajoh kah nyan boh kayée nyan boh kayée khuldi nyang boh nan Iblih. Meunyoe kapajoh khuldi kekal, tapi meunyoe han kapajoh kah geupeuteubiet lé Allah." Nyan ibalek lé Iblih. Padahai Allah Taala geupeugah, "Meunyoe kapajoh kupeuteubiet, meunyoe han kapajoh tinggai." Tapi Iblih balek fakta. Nyang keujeuet tukang balek-balek fakta, Iblih cit. Cit ka meunan akai Iblih. I Walid meunoe peugah, teutrok keudeh meudeh ipeugah. I Walid geupeugah hana geunong péng tahunan, ipeugah bak gob pane na péng tahunan kok meuhai nyan. Ni akai Iblih. That na Iblih limpap ya. Rupanya kan? Ka neueu lom. Sehingga rupanya ka keuh neupajoh lé Nabi Adam. Ka hareuet pajoh. Watée ka neupajoh lé Nabi Adam ka irayu cukôp seunang até Iblih. Ka meuramah Nabi Adam. Nabi Adam teusut pakaian syeuruga, kulah kama bak ulée reuet bandua teulheuet. Meumalée até Nabi Adam, cok ôn kayée syeuruga peugét ngon tôb aurat. Tapi hikmah nyang paleng rayeuk Allah geupeugét peubuet dodoi droen. Dodoi keupeue Allah peugét kak ni bijéh peugét. Cit deungoe lé. Meunyoe hana tu'oh seuôt, neupreh gob seuôt. Allah geupeugét donya. Watée neupeugét donya, neupeutreun lah Nabi Adam ngon Siti Hawa keunoe u donya. Watée neupeutreun, neupeupisah lé Allah. Nabi Adam neutiek bak sagoe donya blah radeh sampoe uroe nyoe iboh nan India. Siti Hawa ideh bak sagoe donya blah radeh, geuboh nan Jeddah. Sebenarnya Jiddah, jiddun nenek laki-laki, jiddatun nenek perempuan, nek neung manusia. Nyang meunyoe na neujak u Jeddah, na ipageue teuk manyang, ipageue lagée stadion bola, na kubu Siti Hawa inan. Rupanya Iblih geupeutreun cit lé Allah. Watée geupeutreun Iblih neuku nan tuho ijak Iblih phon? U laôt. Pane jak u meuseujid. Iblih pane jak u meuseujid. Nyang keujeuet teuh tayue jak lakoe neuh hai kaya azan ini jak keunoe. Nyan sang jih jih, ka roh salah. Ka roh meucok buku nikah keunan itu. Ka? Ha, sebab jih meunoe tanyoe meunurot teumpat ku. Udeb tanyoe meunurot teumpat. Contoh, meusi tadrop eungkot saboh syab, tadrop eungkot lam ié, teungku tapeuteungoh u darat, geurubong-geurubong, geurubong-geurubong meulawai darat. Neucok eungkot nyan neuseumpom lom lam ié. Eunteuk trok lam ié susah peue seunang? Seunang, pakon seunang? Karena ié teumpat eungkot. Ya kan? Ié teumpat eungkot. Ha, neubeudôh teuk i Pirak Timu teungku. Ya, nyoe contoh. Tagunci ubena rumoh mandum, tagunci rumoh, tapeuhah meuseujid. Tabeudôh teuk alét teuk bui. Talét bui ban saboh gampông, talét bui tapeulop keunan meuseujid. Ilop? Han, bui teutak uteuen imita lam paya geurubong-geurubong jih grob laju. Keu masalah maté hom pokok jih jih lam uteuen. Pakon? Karena bui teumpat jih uteuen. Maka meunurot teumpat ku, ureuëng nyang galak jak u meuseujid mutatham pih geujak geuh nyan. Geujak u meuseujid. Tapi ureuëng han tem jak u meuseujid, taba meuseujid teungku lurok geuh. Kan teumpat geuh. Nyang keujeuet lakoe-lakoe droeneuh teuh neuyue jak u meuseujid han geutem jak, geupeugah hana mangat badan. Nyan mungken uteuen teumpat. Bukai lah ka peubuet keunan lom. Ikei kutakot lé kupeugah nyoe kuteumé woe nyang keuh nyan ya. Ka? Bèk tapeupanyang rat nan, meuramah teuh. Keunoe tapeugah bak thot. Ho ka trok nyoe ceurita Iblih. Iblih watèe geupeutreun keunoe u donya ijak u laôt. Peubuet Iblih u laôt, jak peugah bak eungkôt. Nyan, tiep teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Ibeudôh jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, eungkôt, Nabi Adam ka meuramah nyoe basa tanyoe. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi, Nabi Adam ka keunong kutok Allah, Nabi Adam ka teusut pakaian, Nabi Adam." Jak peugah bak eungkôt, di eungkôt bai deungon, ku rata jak peugah. Peugah bak eungkôt laén, crang, cru, crang, cru, jak peugah ju uma Nabi Adam, Nabi Adam. Jak peugah keusalahan Nabi Adam. Neukalon lé Allah, oh, meunoe eungkôt nyoe. Neubeudôh Allah Taala meunyoe basa tanyoe neucok eungkôt, neupinah teuh lidah, geutarek lidah mandum nyang na bak eungkôt. Maka binatang nyang hana lidah eungkôt. Ya kan? Binatang laén mandum na lidah, uleue teungku cukup bahaya, lidah meucabeueng panyang lom. Kaméng ubé raya lidah, leumo ubé raya lidah, keubeue ubé silop swallow lidah. Eungkôt hana lidah teungku. Hana patéh singoh beungoh ci neupreh mugée, teuh tamong mugée eungkôt neukheun, "Oh, kabi surée saboh nyang na lidah." Beutôi lé mugée, empat surée, empat lidah kée neucok. Geupinah lidah lé Allah, geutarek lidah bak eungkôt. Keupeue geutarek lidah? Bék panyang-panyang lé peugah keusalahan Nabi Adam. Nyan rupanya. Nyang keujeuet peue tanda nyan. Ureuëng nyang galak peugah-peugah keu gob, nyang galak meuupat keu gob, di akhirat geupinah lidah ureuëng galak meuupat nyang peugah keusalahan ureuëng laén. Di akhirat geupinah lidah, di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh lidah? Watée peubuet watée manoe droeneuh. Oh, watée maté, watée maté geupeukreueh lidah, nyan nyang yo teuh. Maka ka na ikheun bak lagu paléh-paléh uleue beunteueng, ya kan? Oh, watée nyang teumasok di antaranya geucabot iman, geupeukreueh lidah watée maté. Watée maté yo teuh. Teuh keuneuk maté beudôh Teungku Imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah, iteubiet su lam babah. Ah. Geutôi Teungku Imum, "Peue ok mah kok?" Nyoe kupeugah ok bak kah. La ilaha illallah. Ah. Geutôi Teungku Imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe ka jadi maté pahan. Ikée onda-onda gok bakée. Kée ku nak woe, ku nak keumukoe." Nyang yo teuh nyan. Nyan, neukalon. Buka, rupanya Nabi Allah Adam meunan treun u donya, ka ilée putôh ceurita Iblih, muwoe keu Nabi Adam. Nyoe meunyangkot ngon Nabi Muhammad, jadi neupeugah. Di Nabi Adam, Meunan treun u donya Teungku, mo sabe-sabe, bahasa Pidie mo, bahasa tanyoe klik. Un, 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 klik Nabi Adam, sabe-sabe klik. Dubna treb geuklik. Kon sithon dua thon, malah na nyang peugah karab bèe 300 thon, klik sabe. Tingat keu desya masalah pajoh boh khuldi. Maka ie mata Nabi Adam itreun ka lagèe laôt Teungku. Ka lagèe laôt geutajai ka ie mata, ka meureutôh thon geuklik. Rupanya watèe geupeugöt binatang, Tuhan ibeudôh binatang, jak jieb ie mata nyan. Jieb ie mata Nabi Adam. Watèe jieb ie mata Nabi Adam, cukôp mangat Teungku. Ipeugah bak ngon ie binatang, "Hai, mangat that ie nyoe." Geudeungoe lom ie Nabi Adam, "Oh, ka lom ie binatang nyoe ka ijép lôn lom." Geulapor bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, Adam?" "Ya Allah, binatang nyoe ka ijép lôn, ya Allah." "Peue ta ikheun?" "Ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Adam, kon ijép beutôi. Malah leubeh nikmat, leubeh leuzat, leubeh mangat bak lôn daripada bak jih. Leubeh leuzat di sisi-Ku." Maka lam donya nyoe lhèe boh ie nyang paleng gèt. Ci neudeungoe, lhèe boh ie nyang paleng gèt. Nyang peurtama, ie nyang paleng gèt sigoe tok iteubiet, lheueh iteubiet sigoe nyan hana iteubiet lé sampoe kiamat. Meunyoe na lheueh kiamat, meunyoe na iteubiet lom, meunyoe na. Tapi sigoe tok iteubiet lam donya nyoe. Peue ie nyang paleng gèt? Ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Na ureueng watèe lheueh geumuprang watèe nyan ka abéh grah ureueng hana ie, di Arab payah that na ie. Nabi tanyoe neupeugöt jaroe meunoe, watèe neupeugöt jaroe, rak jaroe Nabi teubiet ie meucrok-crok teubiet. Ubena ureueng meurungkho-rungkho jieb mandum puas. Nyan keuh ie nyang paleng gèt lam donya nyoe. Nyan di ateueh ie mutlak hana teupeue boh nan ie. Nyan ie nyang paleng gèt. Pakon sigoe tok iteubiet, nyang keu nyan iteubiet sigoe tok, alheuh nyan hana iteubiet lé, Nabi pih ka hana lé, pane iteubiet. Ha, meunyoe na iteubiet lheueh kiamat, kadang nyang keu watèe bangkét singoh lom ka. Itu nyang peurtama, ie nyang paleng gèt. Nyang keudua, ie nyang paleng gèt nyang iteubiet bak gaki Nabi. Kon Nabi Muhammad, Nabi teuh cit, Nabi Ismail, ie mon Zamzam, nyan lheueh iteubiet phon hana ipiôh-piôh. Hana sampoe kiamat hana ipiôh. Nyan pih gawat lom. Hana meujantho Teungku. Khueng barangkapat jeuet khueng, ie mon Zamzam hana abéh Teungku. Meujuta manusia diangkot, dijieb, ipuwoe nanggroe, nyan luar biasa. Keulebihan ie mon Zamzam, ék peuubat segala peunyakét. Tapi nyang luar biasa bak ie mon Zamzam geupeugah lam kitab, soe nyang seuréng jieb, ék ipeuseulamat iman. Ya. Jadi meunyoe seuréng tajieb ie mon Zamzam, seulamat iman. Nyang keu kiban cara buet tateumeung jieb, tajak keudeh. Tajak keudeh u Arab baru teumeung jieb. Ma meunyoe inoe di Pirak Timu, ka keu ie mon boh payah tajak. Nyan ie nyang keudua. Nyang keulhèe, ie nyang paleng gèt lam donya nyoe na ie nyang ék ipeulon apui nuraka. Nyan na di Pirak Timu dan na lam gampông nyoe, tapi payah bak iteubiet. Pat Teungku, ie nyang iteubiet bak mata umat Muhammad. Teuingat keupada desya, watèe teuingat keu desya, brôk meurôk ie mata nyan. Ie mata nyan ék ipeulon apui, tapi payah bak iteubiet. Payah, hana patéh ci neuwoe u rumoh eunteuk, trok u rumoh peulon lampu 15 menit, duek lam seupôt ingat keu desya. Meunyoe reutak geutanyoe, watèe teuingat keu desya, kon teuklik teukhém teuh. Man teuingat roh, ha, ah, ah, geutanyoe lé mak neumiet, pakon neukhém, puan teukhém. Ku teuingat, ku kana watèe tameucewek dua nyang kulét gata rek kèe lam lueng. Geuteuôt lé mak, teukhém keu uroe nyan watèe droeneuh teuduek lam ék leumo lom. Ha, teuingat keu desya kon teuklik teukhém. Pajan teubiet ie mata? Beuteuingat keu desya beurôk ie mata, payah tanyan, maka payah ék peulon apui nuraka. Contoh, sidroe ureueng inong di Pirak Timu nyoe, ya, geuduek malam, meusti malam Jumat, malam Nisfu Syakban, malam Asyura, atau malam uroe raya. Malam uroe raya, taduek 15 menit tameungadu bak Allah, tameulapor bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Yoh gadih-gadih kujameun, ya Allah. Hana kuseumayang asa. Bak watèe nyan kujak kuliah, ya Allah. Di Bukét Rata, Lhokseumawe. Jak poh 2 woe 6.30, ya Allah, hana kuseumayang asa. Até keuneuk seumayang asa, ya Allah. Pakai pajoh bakso lé awaknyan. Han kupajoh, traktir. Oh Tuhan. Watèe gadih-gadih ku, ya Allah, hana kujak beuet gara-gara kujak kuliah. Tarku ta'allum ismun kabir. Tinggai beuet dosa rayeuk, ya Allah. Ikei kupike tinggai seumayang mantong dosa rayeuk. Gara-gara bak kujak kuliah hana kujak beuet lé, ya Allah. Oh Tuhan. Watée kujak kuliah, watée nyang gadih-gadih, ku hana kutôb ulée, ya Allah, sabab ôk ku rebonding. Ilong peue-peue nyang ipeulaku lé gob, kupeulaku ilong, ya Allah. Igob iboh kawat iga, lôn kuboh kawat iga. 5 juta kuboh kawat iga, ya Allah. Ilong 5 juta kubloe kawat, kupageue abah ayah lôn 5 juta kubloe kawat, kupageue lampôh. Oh, Tuhan. Yoh gadih-gadih ku jameun kutok siluweue keutat-keutat that, ya Allah. Nyoe bak droeneuh kupeugah, bak gob han kujeuet peugah. Na nyang peureunah cukôp keutat kutok, ya Allah, ukuran keutat iluweue kutok geunteut, hai teubiet. Sebenarnya kan hai teubiet, ya Allah, hana tuho teubiet. Oh Tuhan, meusambong-sambong dosa lôn, ya Allah. Dosa ngon ureuëng syik ku, ya Allah, hai kukira. Meutamah lom ku meukawen, ya Allah, dosa ngon lakoe. Hana pre-pre ku beuternak lakoe. Nan teupeue lé beuternak? Teumeunak. Maka peue takheun beuternak? Karena ka le. Lagée ureuëng peulara manok, meunyoe saboh geukheun memelihara ayam, meunyoe ka le geukheun beuternak ayam. Meusi lakoe sigoe tateunak, nyak lét ma neujak lé. Nyan teunak geuh, nyoe hana pre-pre tiep uroe. Beuternak lakoe bangai, tinggi-inggi, idiot. Keu lakoe, mé lakoe pih seungab, dak meudeh keu geusoe tiga. Ka teupeue kée bangai, keupeue ka tem brat kah bangai. Maka watée tameungadu meunan bak Allah, siap tameungadu, "Ya Allah, lôn ureuëng nyang meulabô ngon desya, ya Allah, bram rôh ie mata." Nyoe ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Watée geutampong lé malaikat, singoh watée tamong nuraka, geucok ie mata nyoe, brum, geupeureuek ateueh ureuëng nyan, keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Nyan kheueh ie mata nyan ék peuleuen apui nura, ie mata umat Muhammad nyang tinggai keu desya. Tapi na ureuëng pirak timu lagée nyan. Pat takeuwöb. Itanyoe na cit nyang geuklik sampai geucik-geucik payah jak u rumoh geuh. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya geuklik geuden-den. Lakoe paléh. Lakoe paléh taloe takue kée geupeubloe inong laén geuba. Gara-gara lakoe meukawen laén. Nyan ie mata nyang rô nyan teugeucok lé malaikat, teugeupreuek keudeh lam nuraka, lagée geupreuek Pertamax droeneuh. Apui-apui palaén keunan mandum ijak. Apui nyang keuneuk maté lôn lom. Apui nyang keuneuk lôn, hu keulai. Ya, maka payah. Maka lhée boh ie nyang luar biasa. Nyang pertama ie teubiet bak jaroe Nabi, nyang keudua ie teubiet bak gaki Nabi, nyang keulhée ie teubiet bak mata umat Nabi. Teuingat keu dau, lhée boh ie nyang paleng gét lam donya. Nabi Allah Adam geuklik sabe-sabe karab 300 thon, baru teuingat Nabi Adam. Eh, Siti Hawa ho. Nyan, karab 300 thon di donya, baru teuingat keu Siti, beudôh Nabi Allah Adam, meugeujak seutôt Siti Hawa. Mampu su Teungku, su tapak geuh bak geujak. Ma raya geuh su, Nabi Adam raya, tapak geuh raya, su pih raya. Geujak aju, ho geuh u barat. U barat keuh keudeh. Menurut informasi, tanyoe ka lewat Bayu. Ha? Kiban? Keu RBT? Soe teumarit watée nyan? Ha? Intai lé Pak Geuchik. Meucamai gohlom na. Bék na teumanyong bak dakwah, han lheueh dakwah. Jideungoe mantong, bék tanyong-tanyong. Meunyoe peureulée geuneuk teumanyong, geuundang Abdus Somad. Abdus Somad dakwah 60 menit. Nyan teumanyong laju. Peue-peue nyang tanyong, jaweueb Abdus Somad. Nyoe Abdul Wahid, meunyoe lôn teumanyong, cok mé-mé keudroe lôn woe. Ai tamubuet. Nyang masalah ngon huköm na wali, Pak. Ilôn tugaih peugah sagai. Masalah meucucok hom peudepan na ureuëng nyoe. Nyoe teungoh geujak. Pokok jih droeneuh neuéh ju lé, nanti meunyoe ka trok lôn peugah. Neubeudôh Nabi Adam neujak, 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 akhirnya troklah u kota Mekah. Watée trok u Mekah teungku neukalon bukét saboh, Bukét Manyang. Maka neuék Nabi Adam ateueh bukét nyan. Teuingat Nabi Adam nyoe basa tanyoe meunyoe taék ateueh bukét ka mudah takalon ureuëng di miyueb. Ék Nabi Adam jak dong ateueh bukét nyan, meudoa Nabi Adam, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana," meunyoe basa tanyoe, "Oh Tuhan, neupeurumpok lôn ya Allah ngon dara barô lôn ya Allah, neupeurumpok ya Allah." Meudeuh teuh Siti Hawa idéh. Nyan maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Nyan, meunyoe na neujak haji atau umrah, iba droeneuh bak bukét nyan Jabal Rahmah nyan. Na tugu i ateueh bukét nyan, raya tugu. Jadi lôn tuan uroe jéh, watée jak, phon-phon tajak. Wan troh keunan plueng laju, plueng, plueng ju, ya, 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 plueng ju, ureuëng plueng nyan. Ilôn tuan roh rak likot, karena lam padang luwah meunan, na bukét rak déh lôn ék. Padahai teududoe 2016 lôn tuan jak umrah, lôn kalon teuh rak keu na reunyeun rupanya agak teumen ku. I kamoe awai roh meu-ék rak likot rak aneuk batée deh, ék ju lingkeu ju ék, ék aneuk batée nyan. Lôn kalon pamflet ipeuduek saboh inan, ituléh meunyoe basa tanyoe meunoe, "Jangan corat-coret." Bék cice-cice hai bi tuléh-tuléh. Tapi watée trok watée taeu teuh bak tugu, ka peunoh ice teungku. Iba seupidol ureuëng, hana seupidol ipeusiwa, trok keunan ijok keunan, nanti lakée péng ku meuhai. Awak-awak Pakistan macam dua awak India. Tuléh teuh, puta geutuléh lé ureuëng, tuléh nan jodoh. Di ureuëng agam geutuléh nan ureuëng inong, ureuëng inong tuléh nan ureuëng agam, awak basa Inggréh, basa Inggréh tuléh, awak Arab tuléh, awak Indonesia tuléh, tuléh mandum. Ilôn tuan hana lôn tuléh. Pakon? Han lôn jeuet tuléh. Sebab igoe tuléh nan jodoh, nan gulu mudah lôn, rot tuléh ateueh jodoh gob, rot keu lôn, meugeubuk ateueh lôn ngon gob. Pai nyang pakai nyan. Padahai nyang geuyue nyan kon geuyue tuléh, peucit geuyue meudoa, ya, meunan. Maka ureuëng lé tuléh-tuléh nyan ka duek na lam lungkiek aneuk batée nyan, ateueh glé nyan. Nyan duek bak aneuk batée beubirayan ku, duek bak sagoe batée meudoa. Nyan meunoe cara meudoa ku, nyan ka lôn prediksi pasti meunan doa ku. Aneuk miet muda, i peureute dong bak jalan, i keudeh neu nyang wawa tuboh. Nyan meunoe meudoa ku, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah." Ya, nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, baik lé nyoe teuh gadih nyoe. Mak teulayeue mandum dada eu. Hai nyang ka limong boh aneuk pi teubai beudak geuh nyang aneuk gadih pat taturi lom. Meunyoe bak Facebook ro takonfirmasi baga-baga. Taeu langsung la ilaha illallah ka ngon tronton lagée. Bukai lé pupuk ka keunan. Nyan aneuk gadih nyang kutrok keunan ni meudoa cit, meunoe meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah." Neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha. Ya, nyang kana peurumoh, nyang kana cuco-cuco. Nyan teutrok keunan meudoa cit. Mampu lakée teungku, lakée jodoh. Makanan teungku, lakée tamah. Nyang geukheun bak peurumoh geuh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya geuyue kheun doa, bék ôk geubaca. Bék deungoe lé peurumoh geuh. Geuduek ju ikeue meudoa teuk geukheun bak peurumoh nyoe beuraya kheun amin beuh. Gét kheun peurumoh. Ata meudoa. Ya Ilahi, geuh nyan latée meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng pirak timu, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Geuseuôt peurumoh geulikot, "Amin." Di peurumoh hana geuteupeue doa lakoe geuh, sangkira geuteupeue ngon batée bak ulée kho, ma nyang ka doa ni ageuet. Rupanya di peurumoh lé kheun amin nyan na doa pribadi cit. "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Di malaikat kheun meunoe ka lheueh geuseuôt amin nyan ka laén lam doa, kuantok ngon lakoe keu bandua, ka teubiet asam lé. Rupanya, ho ka trok roh cerita. Nabi Adam ka deuh Siti Ha. Siti Hawa beudôh Nabi Adam treun jak meureumpok ngon Siti Hawa. Di tempat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Padang Arafah. Peue makna Arafah? Kenal mengenal, meuturi keulayi Adam ngon Hawa di donya pertama kali setelah neupeutreun dalam syuruga. Nyoe bèk lé, nyoe ka habéh cerita menyangkut ngon Nabi Muhammad bèk udeuek. Rupanya Teungku meunan meureumpok ngon Siti Hawa, Nabi Adam hana geutanyong bak Siti Hawa, ho kajak lé. Bak rumoh soe kapiôh? Ngon soe kabeureukeun? Hana geutanyong, pakon? Seubab cit tok dua geuh sagai. Hana ureueng laén peugah tanyong. Hana keu lagu pih. Padahai ka 300 thôn hana meureumpok. Sangkira tanyoe Teungku cit ka roh dibiet su di sikrek. Meusti sangkira tanyoe ka 300 thôn meureumpok. Pasti roh takheun meunoe. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Idroeneuh teuh neudeungoe lagu nyan kiban peurasaan? Ha, teunang. Lagu pungo. Hana patéh. Pakon lagu pungo? Itanyoe tadeungoe irama hana tasimak makna. Lagèe tanyoe deungoe ureueng beuet hana tadeungoe makna pota nyang ibaca, tadeungoe irama. Ci deungoe ureueng beuet meunoe beuh. In kuntum ta'lamun. Putai keu na. Kata kau ka jeuet nyoe. Padahai meuikheun dah ya. Kaun, itanyoe meunan cit lagu nyan hana tasimak makna. Nyang keujeuet maka simak beugöt. Ya, tasimak pota. Ci neukalon beuh simak lagu bèk tadeungoe irama. Meunyoe tadeungoe irama göt, ci neu lôn ulang bak that pun nyoe lagu pungo pakon. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Ya, ci neu beuh tabu makna. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Bahasa Aceh, andai kata watèe jeuet tatrét bak thot. Nyoe meunan? Ya, ci neu beuh. Meusti watèe jeuet tatrét bak thot, nyoe lakèe meu'ah. Tanyoe nyang ka tuha-tuha, nyang ka umu 50, 60. Meusti watèe jeuet tatrét lom. Meunyoe tatrét lom, tanyoe umu ka 60, tatrét u likot, kan payah sôk pampers lom. Man geutanyoe nyang tuha sôk pampers tema trét. Nyang manyak-manyak tema trét, oh ya. Keudeh bak thot payah ilop. Makan lagu pungo. Di Nabi Adam ngon Siti Hawa teuh meureumpok hana kheun lagu, peucit teubiet su lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulée na. Kadang meubulée dan bui beudôh. Rupanya, tameusu ka lhée buleuen ka. Meusu sabe-sabe tiep-tiep malam meusu. Bukai lé, nyang peureulée peugah, "Rabbana zalamna," hai Tuhan kamoe. Zalamna, kamoe ka muzalem droe, ya Allah. "Wa illam taghfir lana," meunyoe hana neupeuamphon kamoe, "lanakunanna minal khasirin," sungguh kamoe ureuëng nyang... Nyan, Nabi Adam bak babah "Rabbana zalamna." Di Nabi Yunus, watée jiuet lé eungkot, lam pruet eungkot. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." La ilaha illa anta, hana Tuhan kecuali Droeneuh, ya Allah. Inni kuntu minadh dhalimin, sesungguhnya aku termasuk orang yang zalim. Nabi Yunus peugah droe zalim. Nabi Adam peugah droe zalim. Hi Nabi geutanyoe Nabi Muhammad hana pre-pre malam, hana pre-pre watée bak babah astaghfirullahal azim. Na nyang peugah 70 goe simalam, na nyang peugah 100 goe. Istighfar Nabi lakée amphon bak Allah. Padahai ureuëng nyoe mandum cit ka ureuëng meudosa, tapi peugah droe meudosa. Nyoe nyang luar biasa. Hana ureuëng hana salah peugah droe salah. Geutanyoe meubalek, geutanyoe cukôp le salah peugah droe beutôi. Ya, inan salah nyoe. Sangkira meupeugah-peugah droe salah deungku, cukôp gét donya nyoe. Hana patéh. Bèk peugah-peugah salah. I teungku peugah lôn peugah salah. I ureueng laén pih hana peugah salah teungku, kamoe salah teungku. Kamoe salah Walid hai. Geuseuôt lé Walid, pane droeneuh salah. Lôn kon Walid, kamoe salah. Meupeugah-peugah droe salah. Ci neueu beuh, rumoh tangga tanyoe aman meunyoe peugah droe salah. Bèk lé na deungoe mantong biôh teuk. Beudôh lakoe geuwoe teungoh malam. Nyoe adak hana deuh lé keunan hana peue-peue. Keunoe neueu, pane na keunan hana asli, keunoe ata asli. Droeneuh até kana asli nyang fotokopi galak, hana cukôp gura ureueng. Ka. Patot keu ureueng singét keudeh geu-eu sabe. Ci neueu meunyoe tem peugah droe salah, ban geuwoe lakoe teungoh malam. Tidin. Meunan troh geubeudôh peurumoh geuplueng. Geubuka pintoe. Buka pintoe geuteugom ju bak jaroe lakoe geucôm. Meunan cap geuwoe lakoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutamong ju dalam. Watèe trok dalam sab, tanyoe ngon lakoe ci deungoe. Watèe geuwoe lakoe bèk tanyong dari pane. Bèk tanyong dari pane. Peue cit? Puta lôn peugöt. Tanyong bak lakoe, puta lôn, nyang beutingat malam nyoe. Bèk tanyong pane. Gara karu, gara-gara tanyong pane. Nya, ban geuwoe lakoe, pane neuwoe? Sôi lakoe, peudawa. Peudawa tah? Peudawa puntông. Jih peudawa dua boh na, peudawa rayeuk, peudawa puntông. Geupike lé lakoe, geuseuôt peudawa puntông, ngak puntông dawa. Rupanya panyang dawa tangé. Peudawa puntông. Bak soe? Bak Sidin. Sidin teuh? Sidin, Sidin Bausen. Bausen teuh? Usen ma keuh? Ka phon? Nyang keunan phon karu. Soe peurumoh, "Bèk mama that, gak-gak tatanyong bak droeneuh han kan nyoe." Nyang keunan phon karu. Bèk nyan tanyong, puta lôn peugöt. Puta lôn peugöt. Lôn peugöt ie, jeuet keu lakoe. Peue ie lôn peugöt? Teh tarék. I peurumoh meuhi bangai bacut. Geujak u dapu teuingat geukiban teh tarék. Hantom kudeungoe kèe teh tarék. Palak geumeupeugöt teuk teh lam ceriek geuboh taloe meugeuhu teuk ukeue lakoe. Geutanyong lakoe, "Puta nyang ka kamoe buet?" Neupeugah teh tarék. Hana gadôh-gadôh lé bangai. Lé geupeuduek ie nan, geuduek aju peurumoh sampéng lakoe, meugeucupet bak sapai. Cupet bak sapai lakoe, uma, masya Allah. Keudeh bak bahu sia, dudoe meugeuklik teuk peurumoh geuh. Geutanyong lé lakoe, "Pakon?" "Sakét pruet kah nyoe?" "Kon." "Peue cit? Sakét ulèe keuh?" "Kon." "Peue cit, ma keuh maté?" "Laén peugah nyan. Peue makheun cit ka klik ka bunoe ka?" "Bang, neupeumeu'ah lôn." "Pakon, Bang?" "Lôn selingkuh." Geutanyong lakoe, "Ka trép?" "Hana lom, lhèe buleuen barô." "Ngon pane aneuk agam?" "Bèk tanyong lé, neupeumeu'ah ju keudeh." "Pat ka meuturi?" "WA, Bang. Ikirém tapi di malam, ai kuteun ikheun sayang. Lepak iteumeung lôn boi lôn." Dudoe meugeuklik di lakoe geuh. Raya lakoe geuklik ngon peurumoh. Geutanyong peurumoh, "Keupeue neuklik droeneuh?" Geutôi lakoe, "Ikèe pih lagèe ka." "Mai droeneuh trép ka?" "Ikèe limong buleuen ka." Mai droeneuh pat meuturi ngon sinoe nyan bak Facebook. Tiep malam di inbox ku, kirém gamba uma, kirém gamba, kuteun. Teku, badan jih lagèe boh pa ka raya. Jih boh badan ni bina ka apa ku bina na. Itu oleh peurumoh bang ni peurumoh along, bang, ka pi ka peurumoh along. Ka teungoh-ngoh bèk lé. Droeneuh pi bèk lé jih bang. Nyoe cit gara-gara HP haram jadah nyan. Kacok HP nyan keunoe kaba gara-gara HP Android nyoe seulama jeuet kirim-kirim gamba, jeuet video call kaba keunoe tapéh. Geucok palée pam, pam, pam HP haram jadah gara-gara HP nyoe hanco di rumoh tangga nyoe. Katanya peurumoh, "Man ukeue teuh taneuk telepon keu bang, tabloe HP ten-ten mantong." Ha, aman ni, bandua lé nyan ka, oh, lu klik-klik raya-raya. Ka keu lagèe jih laju berpelukan. Tapi meunyoe han tatem talo, ya banyak reuloh rumoh tangga tanyoe, malah salah geutanyoe, rot keu salah gob. Watèe geuwoe lakoe geutunyok peurumoh cikah hanjeuet pakèk. Geusoe peurumoh, "Mak, na keu gak hanjeuet pakèk. Nam boh aneuk miet jeuet na pakèk lôn." Watèe nyoe ka hanjeuet pakèk lé. Salah kah? Salah droeneuh. Salah kah? Salah droeneuh. Bujak rumoh Pak Geuchik. Poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. Cuba neubayangkan poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. Di Pak Geuchik teungoh na keugiatan. Maksud lôn Pak Geuchik teungoh buka KTP gob, bèk orang laén. Nyoe na rencana peupakè lôn ngon Pak Geuchik tang malam nyoe phon. Trok bak rumoh Pak Geuchik mantong pakè, trok keunan udong ikeue Pak Geuchik pakè kutoh. Nyoe Pak Geuchik lôn peugah bak droeneuh, inong hanjeuet pakèk. Geutoh lé peurumoh, "Hanjeuet pakèk, hanjeuet pakèk. Nam boh aneuk jeuet pakèk." Meunyoe hanjeuet pakèk lôn, keupeue neumeukawen ngon lôn, daripada hana meukawen ngon tiang Telkomsel. Neu Pak Geuchik itu, oh, lôn cit salah jih. Oh, bèk na peusalah lôn, ikeu Pak Geuchik salah droeneuh, salah kah? Salah droeneuh, salah kah? Ih, Pak Geuchik meunoe lé. Apalagi sama dia, hana geutoh mu. Teududoe geutoh lakoe, salah droeneuh Pak Geuchik. Alet ma keu Geuchik salah kah? Gara-gara salah tanyoe, rot keu salah gob lom. Tanyoe tapeuke tapi keudroe-droe, tapeusalah keuchik lam gampông, tapeusalah nyoe, tapeusalah jih. Nyan kalon, maka nabi-nabi jameun peugah droe salah. "Rabbana zalamna," hai Tuhan kamoe, kheun Nabi Adam, phon kon Nabi Adam peugah salah droe, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Rupanya hana pri-pri doa nyan, doa Nabi Adam nyan mengenai dengan nyan nungku baina samawati wal ard, meugantung doa antara langét ngon bumoe. Hana teumbus watèe. Pajan barô geutueng doa Nabi Adam, bak 10 Muharram cit teungku kalon peristiwa 10 Muharram lam kitab Yannah, geupeugah inan phon laju meureumpok. Asyura 10 Muharram, allazi taballahu fihi ala Adam. 10 Muharram geutueng taubat Nabi Adam. Rupanya geutueng taubat Nabi Adam bak geukayét doa Nabi Adam, geutawasul doa ngku. Nam phom tawasul? Geucangkok doa meunyoe basa geutanyoe, geujangkok laén. Keuji tanyoe doa tanyoe ngat geutueng lé Allah cangkok bak gob. Nyoe doa cangkok bak gob. Maka tanyoe jak bak kubu ureuëng malém jak meudoa. Nyang keujeuet na peundapat ureuëng gob kan sisat meudoa bak kubu. Meunyoe tameudoa bak kubu cit sisat, hai bangai hai. Tapi nyang geupeubuet lé ureuëng Aceh kan geumeudoa bak kubu, geumeudoa bak Allah, geukayét droe geuh keunan. Maka cit neukalon teutawasul doa geutanyoe. Maka bak tabaca doa tanyoe taneuk kirém Fatihah keu mak teuh nyang ka lam kubu. Tapi watée tapeuphon, ila hadratin Nabi. Ya, ka keu Nabi lé phon. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa kaffatil anbiya'i wal mursalin. Ka ubena anbiya-anbiya mandum. Wal mursalin dan para rasul. Wa ilal malaikatil muqarrabin. Ka cawiek bak malaikat lé. Malaikat, seluruh malaikat nyang toe ngon Allah muqarrabin. Alheuh nyan wasyuhada'i wassalihin, takait bak syuhada-syuhada, ureuëng syahid dan ureuëng-ureuëng saleh. Alheuh nyan summa khususan ila ruhi sahibi tariqati, nyang po tarekat, wa ahli salsilati, kepada po salsilah. Alheuh nyan ila ruhi man ajazani hazihi tariqati, kepada ureuëng nyang jok po tarekat, nyang jok peutarekat lôn nyoe. Alheuh nyan wa ila ruhi ummi. Ya, baru keu mak teuh. Al-Fatihah. Ya, kadang takait doa. Nabi Adam geukait doa ngku. Dudoe neukheun lé Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Ya, ngon phon ngon Nabi Muhammad. Watée meuceukat ngon beureukat Muhammad, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Meugok-gok aras. Aras meugok-gok. Nan teupat aras? Aras bak langét keutujoh. Nan teupat langét keutujoh? I ateueh langét keunam. Nyang bék tanyong lé langét keunam, hai kaum dawa lé ngon droen. Ka jula. Rupanya aras meugok-gok. Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom geupeugét? Nabi Muhammad golom geupeugét lé Allah. Nya, tapi Nabi Adam ka geumeudoa, pat katuri? "Wa lam akhluquhu, belum aku ciptakan." Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi," watée neupeugét lôn ya Allah. "Fayanfukhu mir ruhi," watée neupasoe roh, neupruh roh lam tuboh lôn. Roh geupeuék rot ujong gaki, iék, iék roh, iék trok bak lipat teuôt. Dari lipat teuôt ibeudôh iék, iék trok bak pusat ipiôh. Dari pusat iék trok bak dada ipiôh. Dari dada siap trok keunoe bak rukung, hinoe ipiôh. Nya, nyang keujeuet tanyoe tageusut nyawöng meunan tanyoe. Geutarek nyawöng tanyoe. Dari ujong gaki jak nyawöng keudeh trok u dada. Siap teugleng. Nafah ka teugaga teuk. Ka trok bak dada, ipiôh hék. Rupanya siap iék trok bak rukung. Tiga. Game over. Hana peue neukhém maté, neupeue neukhém. Beu droeneuh maté neukhém sang mayang-mayang. Nyan neukalon. Maka rupanya watée trok keunoe nyawöng trok bak rukung, wa rafa'a ra'si kheun Nabi Adam, lôn beuet ulée, siap meujungkak ulée Nabi Adam. Ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras, geukalon bak tiang aras keudeh bak langét nyang keutujoh. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.